Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maki. Kay Oryurchaw p'unchaypi mañariykichisman qankunata qhipakunaykichista kay canalpi imarayku kunan p'unchay qhawarikusun kay takiy runa Rodrigo Rojas nisqata. Pay takirenqa mana kaqtiyki. Imarayku uyarisun kay qillqasqa Francisca Quiroga nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis pay niwan kay takiy runa kasqa kay llaqta La Pazmanta. Chayraykus mañariyman kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta chayman hina pichus tinkunqa kay takiywan yachanqa maymantachus ima watamantachus takin chantapis mask'arinqa astawan takiyninta uyarinankupaq. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al artista Rodrigo Rojas. Él nos va a interpretar la canción Hacerme Falta, en quechua Mana Kaqtiyki. Esta canción vamos a ver y escuchar a petición de la suscriptora Francisca Quiroga. También me comentó la suscriptora que este artista es de la ciudad de La Paz, Bolivia, por lo cual pido a los hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de él, desde qué año está cantando, qué género, todo lo que ustedes sepan para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y al mismo tiempo pueda buscar su canal y seguir escuchando su música. Como siempre, lo que yo sienta, entienda o piense con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa, qhawarispa imachus riqch'arisonqachis kay taki, chayman hina qillqarimuychis kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Hacerme falta. Letra y música, Rodrigo Rojas, ahí. Pasas tan deprisa, yo las hojas, tú la brisa, que hasta siento que tu ausencia la conozco más que a ti. Luego encuentras una grieta y derrumbas mis defensas. Pareciera que te quedas, pero vuelves a partir. ¡Guau! Una preciosa balada. La letra muy profunda, muy profunda, digo yo, porque es de una relación de dos parejas, pero es como si no existiera el amor de la otra persona. No sé ustedes, vamos a seguir escuchando y como siempre pedirles que vean los vídeos que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes, así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa, Chanta noqa nini kay takiy kanman munakuymanta, imaynatachus iskay runa tantakuyta munakunku. Chayman hina uj ichapis mana munakuqtin warmi qhari chaypichu. Imarayku chayraykus nin mana kaqtiykiqa pita munakuyman, munakuymanpis, pero mana kaypichu kanki. Ichapis kaypi kanki, manapis kankiman hina nin, Ancha ukhunpi ch'ampayuq, Chayman hina qankuna uyarispa imatachus t'ukurinkichis nimuychis. Chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi askha videos karishan qankunapaq uyarikunaykichispaq, qhawarikunaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis, mañamuychis, noqa apamunaypaq. Kunan qhawarinallapuni, ¿Será que para ti el amor es solo un traje que te pones y te quitas? Y al final las margaritas siempre dicen no. pensar. Hay tanto que puedes hacer, mi amor, y eliges siempre hacerme falta. ¡Wow! ¡Qué gran vacío en ese gran amor! Porque yo creo que es de esos amores que duele tanto, tanto amar, que a veces no hay respuesta a ese amor por la otra parte. ¡Wow! Debe ser doloroso. Uf, solamente oír, imaginar, a mí mi corazoncito me duele, pero a ustedes no sé. ¿Ustedes qué opinan? ¿Qué opinan de ese amor? De ese amor que está, pero como si no existiera para la otra persona. Y cuando no existe para la otra persona, uno, por mucho que ama, debe sentirse, no sé, con el corazón partido, digo yo. Ay, qué dolor. También pedirles que vayan viendo las reacciones de principio a fin, comentando, dando me gusta, si me ayudan. También les dejo el link de PayPal para que ustedes hagan sus donaciones. No ganen ni llaqtamasis, kay hina taki. Ancha nanayniyuq. Chay chhika munakusqanpi uj warmita o uj qharita nisunman, sonqonpi nanayniyuq, ancha ukhupi imarayku manaña ni imatapis ruway atinchu chay warmi o chay qhari munakunanpaj imaynatachus pay munakun. Chayraykus nin manapis kankiman hina kay munakuy. Ay, qankuna imata t'ukurinkichis kay takiy uyarispa. Noqa sonqoyta nanachiwan p'akikunmanpis hina sonqoy. Chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista videos qallarikusqanmanta hasta tukukuna. Chantapis munani nispa quriychis, qillqarikamuychis, chaskikamuychis. Chantapis k'aytuta hina saqesani PayPalmanta qankuna munasqaykichis churarimunkichisman chayman. Y chaywan yanapawankichis. Kunan qhawarinallapuni kay takiyta ancha sumaq karisan. ¡Wow! Preciosa. Para las personas que les gusta, que les gustan las baladas. Esta es una balada hermosa, muy profunda, yo diría, porque son de esos amores, uf, que hacen doler hasta el tuétano, se puede decir. No te cansas de este juego, de saltar del fuego al hielo, de entregarte a cuentagotas de este miedo a ser feliz. Y mientras para ti el amor es solo un traje que te pones y te quitas, se nos va un jirón de vida en cada nuevo adiós. De tantos golpes este corazón va endureciendo su corazón. De tanto intento que al final falló, te espero ya sin esperanza. Hay tanto que puedes hacerme, amor, y eliges siempre hacerme falta. Uy, la locación, la expresión, transmite ese dolor de ese amor, ¿no? Qué vacío tan grande en tanto amor. ¡Guau! El amor nace de un hola, nos conocemos, ¿cómo estás? Todo bonito, pero luego ¿Por qué termina de esa forma? No llego a comprender, por mucho que trato de entender, a pesar que yo pienso que todos nos hemos enamorado en algún momento, pero no todos tenemos o no tenemos esa capacidad de amar abiertamente, sin tapujos, sin nada, sino amar, entregarse por completo. Muchos tienen miedo, por eso dan poco a poco o conocen poco a poco. No sé cuál será el método para que la gente no sea lastimada cuando se enamora. Yo lo único que puedo decir, no sean cobardes a la hora de amar. Den todo, den todo. Porque ustedes están dando todo. Si la otra persona no les da, ay a ellos, porque se están perdiendo de lo más bonito que un ser puede dar, el amor. Como siempre, quiero enviar saludos a aquellas personas que ya forman parte de este canal, a aquellas personas que se han suscrito, que me mandan mensajes, que sugieren artistas. Gracias a ellos vamos compartiendo estos vídeos. Y también quiero pedirles algo. Lo que yo hago una vez terminado de ver los vídeos, ir al canal, suscribirme en el canal del artista, dejar mi comentario y compartir con todas mis redes sociales. Imatani iman kay hina sumaq takiymanta. Mana noqa yachanichu si kay pachapi kanchus manachus uj sumay yachay maypichus ninman imaynatachus munanakusunman warmi qhariwan. Noqa t'ukurini, si qan munakunki chay munakuy tukuy atiyniykiwan. Imarayku, ichapis chay runa munakunki chay mana munasunqachu. Chay qanman sunquyki ichapis p'akichisunkiman, arí. Chaytaqa qan kay umaykipi t'ukurinayki tiyan. Noqa munakuni. Ma munakuwanchu, mana noqa imatapis chinkachisaqchu. Pay chinkachinqa imata? Noqata. Noqata chinkachiwanqa, sunqunman chayman qunqanqa. Noqa saqerpariwanmanpis, noqa watinmanta qallariyman niyman noqaqa. Chayta ruwasunman noqanchis ichapis munakuspa, Imarayku nini chayta? Mana yachanchischu ni pi imaynatachus kay munakuy kananta kay kawsaypi. Yachasunman chayqa mana kay hina nanaykunas ni ima kanmanchu. Chayraykus imachus cosa noqanchis rimarina, uyarina, chayman hina kawsakusunman sumaq. Chantapis nini kay videosta qhawariychis qankuna, sumaqta chayman hina qillqarimuychis. Chantapis nini apachiy munani tukuy pichus qillqakamun, chaskikamun, tukuy imata kay sapa p'unchay qhawamun chaykunapaq qankunapaq uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita. Y allin p'unchay kachun. Chantapis k'aytutaq hina saqisaq kay takiy runama canalninman qankuna rinaykichispaq, qillqakamunaykichispaq, munani nispa qopunaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, chantapis chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales nin chaymanqa yanapasun chay ruwaywan. Kunan tukuchina uyariyta imapichus tukukunqa, La locación es de la ciudad de La Paz. Espero no estar equivocada por todo lo que he visto. No sé ustedes si están de acuerdo. Hay tanto que puedes hacer, mi amor, y eliges siempre hacerme falta, hacerme falta. Wow, Rodrigo Rojas, Manacajtiki. Qué buen vídeo, Qué buen vídeo. Vamos a parar ya y hemos terminado, ya sale otro vídeo que he escuchado de estos artistas que está saliendo. También hay bonitas canciones, pero no quiero emocionarme, ¿eh? Realmente espero que les haya gustado la reacción. Nos vemos en otro vídeo, gente. Qankunapis llaqtamasi uyarishawankichis, kay taki ancha sumaq sunquykichis hap'ikuychis chayman hina waj videopi tinkusun kaykamalla allin pachi.